Vi vet jo, det blir tøft. Det er nummer ett mot nummer to. Men det blir fett å møte Nordsjøland. De har gjort det godt, og vi har gjort det godt, så det skal bli spennende. Forhåpentligvis så kan vi ta med oss helst alle poengene hjem tilbake til Randers. Lasse Berg Josen, du er kåret til månedens Randers FC-spiller. Hvad siger du til det? Det er fedt. Det er nice at være her i Randers. Tak for de som har stemt på mig. Hele holdet gør det godt, så forhåpentligvis fortsætter med og inkludere mig selv med at fortsætte at gøre det godt. Og hvis vi skal kigge lidt frem mod den kamp, der er på mandag, så kan vi se, at vi står hernede på kunstgræsbanen. Hvordan er forberedelserne anderledes, når I skal spille på en kunstgræsbane oppe i Farum, kontra når I skal spille for eksempel på hjemmebane på græs? Nå har jeg jo hele holdet og mig selv blitt vant til å spille på græs, så det blir vel den første kunstgræskampen. Det er godt vi trener på det her nede, selv om det minner meg mer når jeg spiller i Norge, hvor vi spilte på kunstgræs hver dag. Men det er ok, og vi får trent på det, så forhåpentligvis så blir det godt inntil kampen på mandag. Nu ser du det der med, at du har spillet meget på kunstgræs derhjemme i Norge. Er det noget, du føler, du kan bruge, og du har en fordel i forhold til nogle af de danske spillere, for eksempel? Måske. Jeg har jo spillet på kunstgræs, siden jeg var lille. Men samtidig, nu er jeg vant til græs og foretrækker det. Så vi får se. Men det er okay at spille på kunstgræs, selvom vi foretrækker græs alle sammen. Og hvis vi kigger frem mod modstanderen fra FC Nordsjælland, så er det jo en virkelig topkamp. Det er nummer 1 mod nummer 2 i 3F Superligaen. Hvad tror du, det bliver for en kamp, vi skal spille op i Farum mandag aften? Jeg tror, det bliver en underholdende kamp at se på, for de som sitter derhjemme. Så forhåpentligvis så blir det mer en kamp hvor vi får de store sjansene og får den kampen vi gjerne vil. Men vi vet jo det blir tøft, det er nummer ett mot nummer to. Men det blir fett å møte Nordsjøland. De har gjort det godt, og vi har gjort det godt, så det skal bli spennende. Forhåpentligvis så kan vi ta med oss helst alle poengene hjem tilbake til Randers.